Hallelujah. Sunparnak vialte kan Bawi Jesuh Khrih in co dih ko seh. Cawn ni thum zan in tuzan tiang Bawipa nih lam a kan hruai i a bianung a biathli a kan cawnpiak caah Bawipa ka thangṭhat. Cun tukum ah kan Khrihfabu CBC nih a voihnihnak le a donghnak bik tukum ca i crusade tuahmi ah keimah zong thawngṭha biatak chim khawhnak ding in thluachuah ka co caah khuakhan laireltu Khrihfabu pi nan cung zongah kai lawm. Tlangtlaktu le nawlngeitu pastor le Khrihfa upa vialte, cun Khrihfabu i Crusade Committee cung zongah hleice in kai lawm. Cun tunai ah thawngthat lio chim bantuk in chunzan bak in dong lo in 24 nazi 24 chung bak in cirin thlacammi nan dihlak cung zong kai lawm. Cun zan fatin te chun he zan he tu zan caan tiang i caan pek in thawngṭha nan rak ngai i biatak na nunnak thlarau rawl ei khawhnak ding ca i nan rak ra caah upatnak kan pek, lawmnak bia chim cawk lo kan ei. Tuzan ah hika hmun rami siseh, cun online a kan telpitu siseh, nan dihlak in Bawipa nih thlarau thinlung taksa damnak tling in pek cio ko hna seh. Na rat ning in si ti lo in hlawknak nganpi he Bawipa nih in tlunter cio ko hna seh. Tuzan nan sin i hrawm ding in ka thinlung chung i Bawipa nih a ka pekmi bia cu damnak a umnak biathli timi a tlangtar i thasa kan pek hna lai. Hau cio paoh hi kan zawt ning hi ai dang cio. Taksa zawtnak a neimi zong an um khawh bantukin chunglei lungthin dam lomi zong um khawh men. Zei bantuk damnak si pek ah a damter damlonak si pek a damter khotu cu kan Pathian a si caah si le kan Pathian nih zei bantuk minung nun ah dah damnak hi a umter tawn timi ka lawm ka te ka van share ko lai. Thank you. Aho nun ah dah Bawipa nih damnak hi a umter tawn timi damnak a umnak biathli silole revival biathli ti khawh zong cu a si. A ruang cu revival umnak hmun ah hin luannak a um tawn i damnak zong a um i lawmnak zong a thar in a um ṭhan i Bawipa lei ah i mer ṭhannak nun zong kha a um. Cucaah cu hna pahnih cu an i tlai. Mah ca hin thim ding ah ka harh ngai. Revival biathli lawng ka van ti ah le damnak lei hoih zong in chim ding in ka thinlung ah Bawipa nin bia a ka pek tikah a pahnih in ka khenh lawlaw i damnak a umnak biathli silole revival biathli tu in khan kan ruat ṭi hna lai. Cun cawn ni thum zan in tuchun tiang ka chim ciami chungin tlawmpal tlawmpal ka van char ṭhan lai i mizan ti ni a rak ra khawh lomi hna ca zong ah khin zei kan ti lai, a tawi zong in review bantuk in a von si lai i chun le zan in a rak ra pengmi hna ca cu a thei ciami nan si lai caah khin a thei rih lomi hna ca i von i na von kan dawi khawhnak ding ca tu ah khan tuzan ka chim lai dimi ai tlai dih ruangah khan a si. Zahan i ka chimmi he zong an von i pehtlai ṭhiamṭhiam caah tuzing ka chimmi pakhat cu Biakam Hlun kan zoh tikah biachimtu phun hnih a um i Pathian lei rian Pathian rianṭuantu ka von ti duhnak tlangbawi an um, prophet an um. Tlangbawi nih cun mipi lei caah bia an chim tawn. Pathian sinah caw thisen, tuu thisen an put i biakinn chungah an lut i mipi aiawh in ngaihthiam an nawl tikah mipi ca i biachimtu an si. Bawipa an palhnak an sualnak ngaithiam hna ti bantukin maw mipi lei ṭanh in bia a chim caah mipi nih cun an uar. Prophet tu cu tlangbawi he ai kalh ngai. Pathian nih chimtirmi a chim caah mipi nih ngaih an duh lem lo. Zeicahtiah Israel pawl an sual tikah siktu dingah a rong thlah tawn cu prophet cu maw. Zei ruangah dah hitin siasal nan biak ṭhan, nu le pa sualnak zia nan tuah ti bantukin an sualnak bak kha prophet hmang in Pathian nih a chimter tikah Israel nih prophet cu an celh lem lo. Prophet an ra si ahcun cheukhat cu a rak i thup ti bantuk, cheukhat cu prophet kha an rem lo ah phunphun an rak soisel, an rak tlaih, a thah tiang hna zong an rak thah hna. Prophet nih bia chimmi cu ngaih a nuam lo ngai. Mah caah hin prophet le tlangbawi nih bia an i chimh tikah khin tlangbawi biachim hi cu an uar, prophet biachim hi cu an uar lo ti khawh a si. Kha bantukin atu kan chan zong ah hin thawngṭha chim vialte zong hi von zoh tikah prophet bantukin biachim hmangmi thawngṭha chim zong an um ve. A sik le a hro le ah khan mu cuticun kan sining, kan palhnak, kan sualnak kan ṭhuat rumro i Laimi hi kan hman pah ruan ka theih. Laimi thong na chimtu pawl hi von zoh u law minute 60 an chim ah minute 40 hrawng hi cu sik siknak bia deuh kha tam deuh rua. Cun miphun dang pawl Kawl le Mirang lei ah cun prophet sorry tlangbawi bantuk in mipi lei huih in thong na chimmi zong kha an um ve. Bawipa nih an dawt tuk, Bawipa nih an ngaithiam, Bawipa nih an damter lai, Bawipa nih luatnak an pek lai, thluachuah an pek lai von ti tikah mipi nih an uar kho tuk, an hallelujah, amen zong a ṭha. Ka van chim duhmi cu a phun ni in kan herh biachimh ning ah khin a kan sik caan herhnak a um, thazaang kan pek caan thazaang pek herhnak zong a um ve. A phun ni um ka ti duhnak maw tuzaan zong kei zong tuzing ka chim bantuk tein a phun ni in khan ka von chimh te lai. Prophet bantuk in bia ka chim caan um te lai. Tlangbawi bantuk in nanmah le hawi in bia ka chim caan zong um ve te ko lai. Cucaah a ngaihzia tu thiam ding in sawm ka von duhmi a hleice in zan ka von chimmi ah hi vawlei cungah biachimtu phunli um tiah zahan ah ka von langhter. Cucu pakhatnak biachimtu cu Pathian a si. Pahnihnak a chimtu cu Satan a si. Pathumnak a phun thumnak tu cu nangmah nangmah hin a si. A palinak cu midang hi a si. Hi phun li lakah hin phun khat khat hi cu na nunnak chungah bia an ruat peng ko lai. Pathian zong nih bia kan ruah a kan chawnh. Satan zong nih minung hmang in maw zeitin zeitin maw kan ruahnak ah maw Satan zong nih a kan chawnh khawh ko. Ruahnak ṭhalo a kan pek khawh cucu tukforhnak ti khawh zong a si. Cu ve bantukin midang nih chimmi bia maw mi ruahnak zong khi kan thinlung chungah a tang khawh ṭhiamṭhiam. Caan caan i khua na ruat ṭhanmi pawl hi na lung chung a rak chuak ṭhanmi pawl hi mi nih chimmi bia tete pawl a thar a chuak ṭhanmi pawl hi a um to. A hlei mi nih chimmi bia lakah na cinken khunmi pawl hi na lung an fahtertu bia pawl hi si deuh rua an ka theih. Negative le bia deuh hi na philh kho deuh lo. Asilole na lung an lawmter tukmi minung pawl i bia zong kha na philh lem lo. Seikhum sia biachimtu phun li lakah Pathian zong nih a chim, Satan zong nih bia a chim. Na minung sinak in khuaruahnak na nei bantuk in donghnak ah midang i ruahnak midang aw zong um khawh i cu phun li lakah hin kan ca i damnak a kan pektu nunnak a kan pektu, luatnak a kan pektu cu Pathian bia lawnglawng hi a si. Cu Pathian bia biatak cu nifa zarh fatin tein kan theih a herh. Kan nun a kan sersiamtu taktak hi Pathian bia lawng si. Kan thlarau thazaang a kan pektu taktak hi Pathian bia lawnglawng si. Satan bia nih hin kan thlarau chung le thazaang a kan pek lo. Kan tha a kan chiattil, kan lung a kan zorter. Cun ṭhatlonak le huatnak lawng kha a chuahter Satan bia nih cun. Satan nih a kan tukforh. Satan nih ruahnak ṭhalo a kan pek khawh. Mizan zing ah kan cawnpiakmi chungah ai tel i Satan nih Judah Iskariot kha Jesuh rawinak ding ruahnak a pek. Cun Satan nih Ananias thinlung chungah tangka cheukhat kha thuh duhnak ruahnak a pek. Cucaah pe Anania kha Satan kha Ana ah sorry Anania nih Satan kha a lungthin uknak nawl a pek ruangah Anania a teng bak i thi ko kha a nupi zong a thi. Cun cu Satan ṭhiamṭhiam Jesuh kha hi lung hi changreu ah cangter tiah Satan nih Jesuh cu a tukforh. Phundang ka chim ahcun Jesuh nih Satan aw a rak theih tinak a si. Satan nih Jesuh kha ruahnak a pek ti khawh zong a si. Biakinn cung in zuang thlak, cun vawlei rumnak a hmuhsak, na ka biak ahcun vawlei rumnak kan pek lai tiah ruahnak a pek. Kha Satan kha nihin ni tiang vawlei cungah a um rih. Ai thleng rih lo. Jesuh tukfortu Satan, Judas Iscariot tukfortu Satan, lamkaltu hna nun zumtu hna nun ah ruahnak hmaan lo a pekmi Satan hi atu kan chan zongah cu Satan ṭhiamṭhiam a si. Ka van chim duhmi cu Satan nih minung hi ruahnak a pek khawh a si ahcun Pathian zong nih a kan chawnh khawh ko. Salo maw? Satan hmanh in khan a kan chawnh khawh ahcun, ruahnak kan pek khawh ahcun Pathian chinchin cu ruahnak ṭhaṭha a nungmi a bia a kan pek khawh chinchin. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cucaah Pathian in minung hi a kan chawnh bak ko. A fale hi a chawnh bak. Thlarau a nei cangmi, a piangthar cangmi hi a chawnh Pathian in. Pathian in minung a kan chawnh tikah a kan chawnh ning cang lam phunruk a um tiah zahan ah ka cawn kan cawnpiak hna. Cucu a pakhatnak cu Bible hmang in a kan chawnh khawh. A theimi vialte von ka bawm u law pahnihnak zei a si? Minung hmangin a kan chawnh khawh. Pakhatnak kha Bible hmangin a kan chawnh khawh. Pahnihnak kha minung hmangin a kan chawnh. A pathumnak cu zei a si lai kha? Kan tonmi hmangin a kan chawnh khawh. Aman na tonmi thil chung hmangin Bawipa nih an chawnh khawh i cun a palinak tu cu na thinlung chungah ruahnak pek in darai bakin an chawnh khawh. Atu hi kanmah kanmah le kanmah khua kan ruat cu seikuyin ti khawh a si. Cucu nangmah le nangmah naa chawnh tinak cu a si. Atu na ṭhut bu hmanh ah hin khua na von ruat pah ko cu. Khuaruat pah bu in thawngṭha a ngaimi mit au le thawngṭha bia bak ah ruat bu in mit a ngaimi mit au hi ai dang pah ko. Cheukhat nan mit au te hi a hmaan lo. Na von ka zoh nain na ka hmu lo caan tete kha sakan pali nga hrawng kha na mitthlam chungin ka tlau caan te um pah lengmang ko lai. Khuaruat buin mit au hi phun dang a hrilfia ka thiam lo nain kan zo kan theih pah ko. Experience van neih ve cang tikah khin. Cu ve bantukin Pathian bia bak kha ruat buin focus bak in a ngaimi mit au hi phun dang hoi cu. Ca caan ah hin a mit hi ṭhep lo hlah maw ti bantuk a lo cu. Cun khatalei ah huam lo bu in thawngṭha ngaihnak hmun i rak ṭhu ve mi mit au kha phun dang hoi. A ruang phunphun ruangah biakinn chung cu a rak phan ve ko. Nain a lungthin in thawngṭha biatak kha a ngai huam pah lo tikah a nupi ruangah maw, a vapa ruangah maw, a ruang phunphun ko seh maw, ka lo ṭha lo ti hrawnghrang in maw, tawunia in maw, tlangrem bantuk in maw, a von rat nain biakinn chung cu a rak phan nain a phan nain ngaih duhnak thinlung a nei lo i a mit aumi khi phun dang ngai cu. Khatlei khatlei kha ai mer che, a tanglei zoh che, cunglei zoh che, sirlei zoh che, phone zoh che. Zei le zei si maw? Zei kong va si peka tu zan zan khat te cu nawl ka von duhmi hika hmun ah na von rat cang caah or maybe online a telmi pawl zong kha online na von kau cang caah thawngṭha na ngai ve ve ahcun Kawl holh kan von hman si ahcun seiwun sa takin lungtho thanuam tein ngai dingah nawl kan duh hna. Na caan a paam tuk, right? Zingka na thawh ruangah na tha a ba khawh men kan theih thiam. Chunitlak rian na ṭuan caah khin na taksa a ba ruangah khin na mit zong kuh khawh men na ba caah kan theih thiam. Zeikhum sia nazi pakhat pakhat cheu chung te hi von in nek ta law hi ni hin hlawknak nganpi an pek lai. Bawipa nih fiannak in pe chin ko seh. Na rak phan cang caah lungtak tein thawngṭha ngai i tim tiah na pawng ṭhumi te kha von ṭhang pah law von ti hnawh ta. Na rak phan cang caah lungtak tein thawngṭha ngai ve tiin ruahnak cheu kan duh hna. Na khuaruahnak dang kha a ra ko lai. Minung sinak ah sihmanhsehlaw na lungthin kha i sum khawh a si ko cu. Ah, atu lio caan i ma cu thawngṭha ngaih lio ah cu bantuk khuaruat cu ah tiah na lungthin kha von i sum ta law kan chim lai dingmi ka hmurka chuah lai dingmi Pathian bia tu kha ngaih khawh von i zuam ko tiah sawm kan duh. Minung hi kanmah le kanmah khua kan i ruat, khua kan ruat, mah le mah i chawnh khawh a si bantuk nangmah le nangmah hmanh na chawnh khawh, nan i chawnh khawh si ahcun, nan i cu salai lo, na chawnh khawh si ahcun Cungnung bik Pathian a ṭhawng tukmi zeizong vialte a tuah khotu Pathian in na lung chungah chon nga maw nga lo? Ruahnak pek khawh si maw si lo? Si e, si e. Cucaah Pathian nih a kan chawnh ning a phun linak ah hin kan lung chungah direct bak in ruahnak pek in a kan chawnh khawh ko. Cucu a phun linak si. Pakhatnak Bible hmang in kan chawnh khawh, pahnihnak minung hmang in kan chawnh khawh, midang hmang in maw. Pathumnak kan tonmi thil hna hmang in kan chawnh khawh, palinak kan lungthin chungah direct bakin ruahnak pek in a kan chawnh khawh i hi pali hi cu atu nihin ni tiang i Bawipa nih a hmang rihmi a si. Cun a phun nganak tu cu kan mang zong in a kan chawnh khawh ko. Cutin ka ti caah mang paohpaoh hi Pathian sin a rami a si ka ti duhnak si lo. Zei bantuk mang von si pek ah khuaruahhar mang deuh da ngei si ahcun Bawipa sin tu a hal te ko. Bawipa zeidah na ka chim duhmi a si maw timi hal te law Bawipa nih an chonmi an pek dingmi mang a si ahcun voikhat an chim lai, a ngol hlei lai lo. Na theih hlan lo cu an nolh ṭhan lengmang ko lai. A phunphun hmang in ka ti bia, confirmation kha a ra ṭhan lengmang te ko lai. Cun a donghnak bia a phun ruknak kan chawnh ning cu aw bak in biakam hlun lio chan i Abraham te sin i chawnhmi Samuel sin i a chawnh lio i a hmangmi aw, atu bantuk voice maw, hey ka fa timi aw bak zong in khan minung hi a chawnh khawh ko. Sihmanhsehlaw cu bantuk aw bak in chawnmi tu kha cu atu biakam thar chan ah hi cun tlawm ngai dawh a si rua. Zeicahtiah Bible uk 60 le uk ruk tling cang caah. Sihmanhsehlaw Bible chung khoika hmanh ah hin Bible a tin cang caah aw in cun kan in chawnh ti lai lo mu timi Bible cacang khoika hmanh a um lo. Cu nih a langmi cu minung fa nih limit tuah awk a ṭha lo. Aw nih a kan chawnh ti lai lo tiah mah ruahnak men in khan duhning paoh in chim phung si lo. A duh ahcun chawnh khawh ko. Chim awk ṭha lo, who knows ti duhmi cu aw bak a theimi zong an um khawh men cu vawlei cungah maw. Nang na theih lo caah khin a chawnh ti lai lo tiah hin mah ruahnak men in khan ti ding a si lo. Kan Pathian cu lianngan tukmi Pathian a si i zeizong vialte nawlngeitu a si caah amah duhning tein a tuah khawh ko e ka ti duhnak cu a si. Le cheukhat cu an thluak hmaan lo ruang i aw kan thei ti bantukin an ruahnak chungah maw a cawng cang caah kei zong ka ton bal ve ko. Kan khua Khrihfabu ka ṭuan lio Karen City ah hin ka inn pa pakhat, ka member pakhat si a von rih tikah a cawng tuk tikah aw ka theih ti bantuk, mi nih thah dingah khan a rak ka dawi ti bantuk, sizung ah kan kalpi ti bantuk pawl khi kha bantuk a cawng tukmi Satan zah bantuk in khi a hmaan ti lomi kha cu le phundang si ve. Le ma cutin a si ruangah khan Pathian nih atu chan ah hin minung fa nih Pathian aw kan thei kho ti lai lo ti awk a ṭha lo. A kan chawnh ning tu kha ai dan bia kha a si ruangah kanmah tu nih hin Bawipa duhnak a si le si lo, Bawipa aw a si le si lo timi hi thleidan zia tu kha thiam a hau. Tuzan ah tlawmpal te ka van langhter lai, cucu Bawipa nih a kan chawnhmi a si ahcun timi tahfung panga ruk hrawng ka van chim hmasa ta lai. Zeicahtiah cun aw paohpaoh hi Pathian aw a si tiah ti awk a ṭha lo. Ruahnak paohpaoh zong hi Bawipa sin a rami ruahnak a si ti khawh zong ti awk zong a ṭha lo. Bible kan relmi paohpaoh hi Bible cang a si ruangah hin Bawipa nih pekmi ti awk a ṭha lo. Satan zong nih Bible cacang a hmang khawh. A hmaan lomi doctrine a pektu hi Satan sin rami a si. Cuti si ahcun zeitin lam in ah hihi Bawipa aw, Bawipa nih ka chawnhmi a si maw, si lo timi hngalh khawhnak lam ka theih tawk tlawmpal kan chim lai. Cucu pakhatnak, Bawipa aw, Bawipa nih a kan chawnhmi, Bawipa sinin a rami a si ahcun number one, Pathian bia he ai khat ko lai. Hi Bible he ai khah ko lai. Pakhatnak bik ah Laitlang ka va tlawng lio ah pastor pa pakhat in ngaihchiat ngai in ruahnak ka halmi si cucu. Siapa, kan bu ah hin pakhat nu a um i Bawipa nih a ka ti, tuzarh cu mi hi na chimh lai tiah cuticun a ka chimh. Thawngṭha chim ding, sermon ding ah Bible cacang a ka pek i hi kong na chim lai a ka ti. Bawipa nih a ka ti a ti caah hin amah chim ning tein ka chim lo ahcun nawl ngaih lo ah ka cang hoi le ka thin a phan. Cucaah amah chim ning tein ka vun sermon tikah hin keimah te hmanh khi sermon kai thim kho ti lo, a zual chinchin, zarkhan nu zarh ai chap lengmang i cucaah Bawipa aw a si maw si lo, Bawipa nih chawnhmi taktak si le si lo, zeitin kaa hngalh khawh lai tiah a ka halmi cu a si. A tam tuk, a tam tuk kan tu kan chan ah hin Pathian nih a ka ti, Bawipa nih a ka ti, Thlarau nih a ka ti, or si lo le kha bantuk na hmang lo zong ah hin na ruahnak kha, na chunglei a rami a chuahmi ruahnak kha Pathian sinin maw si, Satan sinin maw si, na minung sinak in a chuahmi ruahnak maw si ti bantuk kha na thleidan thiam lo ahcun ti na ruahnak paohpaoh khi ruahnak ṭha ah na ruah dih sual lai i na ruah ning in bia na chim lengmang sual lai. Cucaah minung cheukhat i kan chuah sualnak hi a tam tuk. A herh loin kan el caan, a herh loin kan lung a fah, a herh loin kan i simi thil a tam tuk. Nu le va kar zongah, chungkhar zongah, Khrihfabu zongah hin kei zong ka ton balmi pakhat cu thawngthanhnak ah thawng ka von thanhmi, ka thawngthanhmi kha zeitin in ah Khrihfa upa nih ai lak hngalh lo, ka cungah a lungfak tuk. Amah lungfah ning ka thawngthanhmi a si bak lo. Nain a duhning paoh in ai khi a mer salai cu, keimah ka ti hnawh ti le khan ai lak salai cu. Cucaah ka cungah a thinhun cang. A thinhun tuknak ah hin a dir ve i zan a thawng a hmai zong sen dih, mai zong tlai kho ti lo, a ther dih cang. Upa pakhat thinhun cang hnu ah cu ai theih cang cu. Cuticun ma cu zan cengngel ah kei thawng na chim ka si ṭhan i a thinhun ti kha ka theih huai lo. Ka von tho i pulpit cung ihsin na ruah ning poi biachim hmang hlah u ka hei ti chap rih. Pastor pa le Khrihfa upa an i ṭhua cang ti bak kha a lo cang mipi min hmuh ahcun. A thinhun ding in ka ti hnawhmi a si lo nain ka bia kha a duh ning poi ai mer i cu a ruahnak kha ai zumh tikah khin lungfahnak thinhunnak a kalpi cang. Cucaah nan ruahnak paohpaoh ruahnak na nei fatin tein Bawipa sinin maw a si maw si lo a hmaan maw hmaan lo timi te hi thleidan khawhnak zong a si lai cu atu kan chimmi hi. Cutin lo ahcun ti minung hin kan ruahnak nih lam a kan hruai cu. Satan nih an tukforh tik zongah na nunnak i hrawh an tim tikah na lungthin kha an lak hmasa peng. Na lung an lak khawhmi thil paohpaoh na nunnak an lak ko lai Satan nih. Cucaah na ruahnak hi a biapi tuk. A hlei in kannih Laimi hi Lailei nih a kan rohtakmi cu proof na um lo zongah hin mah ruah ning bak pi kha a maan cem bantukin a dirmi kan si cu. A si le silo zong kha hawi bantukin mirang bantukin khan tati le proof nak kawl hmasa research zong tuah lem lo in ka ruahnak ah a ka ruah cia te si ko a si theu te lai ti bantuk men i maw ruahnak in biachim kan hman tuk. Cucaah na ruahnak vialte zong Bawipa sin in rami maw si, miṭhalo pa sin in rami ruahnak maw si, na minung ruahnak maw si ti bantukin thleidan zia thiamnak zong a si lai. Ka nolh ṭhan lai, a pakhatnak cu Bawipa aw a si ahcun Pathian bia he ai khat lai. Atu na ṭial manh lo zongah poi lo, inn na phan tik tu ah hi live an thlahmi kha von khirh ṭhan te ko law cun von ṭial ṭhan te ko. Pahnihnak, Pathian sin i rami ruahnak a si ahcun Jesuh Khrih he a kan naihter chinchin te lai. Khrih he an kan naihtertu a si te lai. Zei ruangah ti ahcun thluachuah vialte hi Pathian sinin a si thluh lo. Satan zong nih minung thluachuah a pek khawh. Satan zong nih mi thluachuah a pek khawh, Satan zong nih fimnak a pek khawh. Tuchun kan relmi ah Jeim 3:15 ah cu bantuk fimnak cu cunglei rami fimnak si lo a ti, khuachia fimnak a si ti, vawlei fimnak a si ti. Satan zong a fim tuk, a zer tuk. Satan zong nih hin rumnak a pek khawh. Satan zong nih rian ṭha a pek khawh. Cucaah hi rian hmu fatin tein awsalo le chawva hmuh ruangah kan chim lengmang mi bia ka van hmang si ahcun thluachuah na hmuh tuk ruangah i lawm tuk rih hlah. Satan zong nih thluachuah a kan pek khawh ko. Sihmanhsehlaw Satan sin a rami thluachuahnak le Pathian sin a rami thluachuahnak an i dannak cu Satan nih mi thluachuah a peknak a ruang cu Pathian he i hla seh ti a duh caah a si. Pathian nih thluachuah a kan pekmi cu amah he i naih chinchinnak ding caah khan a si. Cucaah Bawipa nih a kan chawnhmi a si ahcun zeitin lam in si pek seh maw? Bawipa chawnhnak a si tak ahcun Khrih he a kan naihter chinchin te lai. Hallelujah! Tahfung in hmannak ding ca ka van ti bia si. Pakhatnak, a bia Bible he ai khat lai. Pahnihnak, Khrih he a kan naihter lai. Cun pathumnak tu cu Jesuh Khrih a kan loter chinchin te lai. Cu a kan chawnhmi kan zulhnak thawngin, kan tuahnak thawngin, a nawl kan ngaihnak thawngin Khrih lungput a kan neihter chin lai. Khrih a kan lawhter chin lai. Cucu pathumnak a si. Cun palinak tu cu thlarau mi hna zong nih an cohlan khawh ve te lai. Zeicahtiah cun ka chung i ummi Pathian thlarau nih a chimmi cu na chung i ummi Pathian thlarau zong nih khin na tlakpi awk a si. Kan comi thlarau ai khat caah. Mah ruangah Pathian nih ka ti, or maybe Bawipa nih ka ti, asilole ruahnak ṭha ka nei na ti ṭung i thlarau mi fa midang nih an cohlan khawh si an cohlan khawh lo ahcun Pathian sin i a rami si ti lai lo khakha. Na minung ruahnak si lo le miṭhalo pa sin a rami si men lai. Cucaah Pathian nih na kan chawnhmi a si ahcun thleidan khawhnak a palinak cu thlarau mi fa hna a simi midang zong nih hin an kan cohlan piak khawh lai i cu lawng si loin midang caah ṭhatnak a si fawn lai. Cun a panganak ah cun daihnak sertu a si lai. Cu a kan chawnhnak a ruang cu buainak chuahter duh ding an kan duh lo. Daihnak sertu dingah Jeim 3:17 ah ai chim ko. Daihnak sertu nak nih an tumi thlaici nih thil ṭha lawngte kha a tlaiter te. Cunglei a rami fimnak cu a ti. A hmasabik ah a thiang i daite le nem tein a um a ti. Hawikom cungah a ṭha a ti. Mi zaangfahnak in a khat i ti. Cun a ti, thleidannak zeihmanh um lai lo i a zer zong a zer lai lo a ti. Cunglei in a rami Pathian nih pekmi a si. Cucaah a paruknak ah cunglei in a rami Pathian in pekmi Pathian nih kan chawnhmi si ahcun a thianghlim lai. Zer ngeihnak um lai lo. Phundang kan chim ahcun mi ti mi ti hnawh duh ruangah si lai lo. Huannak phun a si lai lo. Remlonak ruangah si lai lo. Amah zawn ruahnak ruangah si lai lo. Thianghlim tein Bawipa sunparnak caah a si lai. Hallelujah! Cucu a paruknak a si. Cun dai te le nem tein a um fawn lai i cucu pasarihnak pariatnak ahcun midang caah a ṭha lai. A donghnak bik pakuanak ahcun zaangfahnak le dawtnak lungthin in a khat te lai. Cunglei a rami Bawipa nih chawnhmi a si le si lo hngalh khawhnak tahfung a si. Cucaah cu na chung i a chuakmi ruahnak siseh, Bawipa nih a ka chawnhmi si le si lo timi hngalhnak caah hi tahfung na hmang i na kal hlan si ahcun te na nunnak ah hin fawi tein cun na palh bal ti lai lo timi kha ruahnak cheu kan duhmi cu a si. Cucu ka nunnak ca i ka hmangmi tahfung a si ve. Sile kan peh cuahmah lai. Cucaah nu le pa u le nau hna, kan nunnak ah Bawipa nih a kan chawnhmi a si i Bawipa aw bak a si, Bawipa duhnak a si, Bawipa bia bak a si ti kan von theih i kan cohlan i kan zulh ah kan ca damnak bak si. Hallelujah! Chungkhar ca damnak a si lai, Khrihfabu ca hlawknak a si lai, cun pumpak ca ṭhanghphawhnak a si lai. Thlarau lei ah revival kan ti lengmang mi a thi cang ciami lawmnak hnangamnak vialte nunter ṭhannak a si lai. Revival kan herh dih ko Khrihfabu kim nih. Zeicahtiah cun kan chunglei nun a rocar tuk cang hi. Chunglei ah thlarau lei ah kan ṭam hal tuk cang. Kan lungthawhnak vialte a zor dih i a thi dih cang. Hnangamnak, lawmhnak pawl a thi dih cang. Khrih cung i dawtnak lungthin vialte a zor dih cang hi. Cucaah revival kan herh. Phundang ka chim ahcun Thiang Thlarau ṭhawnnak a thar in kan nunnak ah hin phuang ṭhan a herh. Na nunnak ah thlarau a thar in phuang a herh. Kan nunnak ah thlarau a thar in phuang a herh. Kan family cio ah Thiang Thlarau ṭhawnnak a thar in phuang seh ti a herh. Kan Khrihfabu CBC ah Lai miphun vialte sinah a thar in thlarau phuang a herh. Hallelujah! Cu thlarau a phuang ahcun zu a duhmi vialte an zu an kaltak khawh te lai. Thlarau mit cawmi vialte an thlarau mit cawnnak ihsin khua an hmu ṭhan te lai. Thlarau le na chiat vialte nih Bawipa aw an theih ṭhan te lai. Mah sawlawng ruahmi vialte nih hin Bawipa ca mi zawn ruahzia an thiam lai i thinlung ai uahmi vialte an lungthin an ṭhumh lai, toidor nun an nei te lai. Cucu Thiang Thlarau thawng in a si lai. Thlarau bawmnak tel loin Pathian duhnak tling lakin na zulh kho lai lo. Tuchun ah thlarau rianṭuannak hi phun lei nga hrawng ka von langter i tuchun a ruang phunphun ruangah ngai man lomi hna nan um i thlarau rianṭuannak biatak tein cawn ṭhan ngaih ṭhan na duh si ahcun tuchun live an thlami ka va kir ṭhan lo. A donghnak le i dinh hnu i minute nazi pakhat chung ka chimmi ah khan a donghnak le nazi pakhat kha cu thlarau kong kha ka chimmi um i von kal von ngai ṭhan te ti zongah ruahnak cheuh kan duh hna. Thiang Thlarau cu bawmtu a si i Thiang Thlarau cu biatak phuangtu a si. Thiang Thlarau nih biatak a kan cawnpiak i cu a kan cawnpiakmi biatak cu amah Thlarau lila nih a kan pemhter. Thiang Thlarau kha rak Jesuh kong chimtu cu a si cu. Cucaah Thiang Thlarau bawmhnak thawng bawmh Thiang Thlarau tel loin Jesuh cu ka Bawipa a si tiah ahohmanh ti kho lai lo ti. Jesuh cu ka khamtu le ka Bawipa a si tiah fiantertu hi Thiang Thlarau a si. Thiang Thlarau tel loin na sining zong nai hmu kho fawn lai lo. Thiang Thlarau bawmnak tel loin na sualnak zong na kaltak kho taktak lai lo. Cun a biapi cemmi cu Thiang Thlarau tel loin nihin ni ah na chunglei zawtnak vialte le na taksa zawtnak vialte zong thlarau ṭhawnnak tel loin thlarau bawmnak um loin a dam kho bal lai lo. Damnak kan pektu Thiang Thlarau ṭhawnnak a si. Luatnak kan pektu Thiang Thlarau ṭhawnnak a si. Pathian lei a kan karhlan pitu Thiang Thlarau ṭhawnnak a si. Kan ṭhatlonak vialte an kan theihtertu sual ngaihchihnak lungthin a kan pektu Thiang Thlarau ṭhawnnak a si. Cu Thiang Thlarau ṭhawnnak cu kan dihlak nunnak ah a thar in kan herh. Mah caah pei Jesuh nih vancung khua a kai hlan te ah Thlarau ṭhawnnak nan cung i a tlung hlan lo chung Jerusalem khuapi chung rak chuahtak hlah a ti. Rak hngak ko u a ti. Thlarau ṭhawnnak rak hngak u, vawlei cung khuazakip ah va kal u ti a fial ko nain Thiang Thlarau tu kha hngak hmasa ta phot ko u ti. Thlarau ṭhawnnak nan cung i a tlung tikah cun ti ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem, Judea le cu Samaria le vawlei cung khuazakip ah ka tati nan si lai ti. Khai a khua min pawl kha ka van lot lai i thlarau ṭhawn na cung i a tlung ahcun ti ka tati nan si lai ti. Khrih ca i tetti a si tirtu kha Thiang Thlarau a si. Mah ca pe lamkaltu hna chan ihsin thok in nihin kan chan tiang caan dongh hlan tiang te ko usih. Khrih sunparnak a langtirtu kha Thiang Thlarau rianṭuannak a si. Pathian pennak kautirtu kha Thiang Thlarau a si. Hallelujah! Cu Thiang Thlarau rianṭuannak thawng lawnglawng in Khrihfabu ah a zawmi vialte an dam lai. A ngaichiami vialte lawmhnak an khah ṭhan lai. Ruahchannak a dongmi vialte ruahchannak thar, zumhnak thar an nei ṭhan lai. Cu Thiang Thlarau revival cu kan herh. Thiang Thlarau thawng lawnglawng i a um te lai. Sihmanhsehlaw ngaihchiat a simi hi hmunhma kip ah revival a cang lo. Cun a zan khannak zong ah tlawmpal ka van chimmi cu revival hi a phunphun ka van ti tikah phun tampi cu si lo nain tlawmpal ten ai danmi tete a um. Pakhat te lawng sin i a cangmi revival zong um ve. Zapi umṭi lio caan i a cangmi revival zong um ve. Tahchunhnak maw, Pentecost ni ahcun zapi sinah revival a cang. Khai minung pawl ṭhiamṭhiam kha Peter le Johan kha an tlaih i an hrem, an vuak i an ṭhihpheih i Jesuh kong in bia zong chim hlah, thawngṭha zong chim hlah ti an vuak hna, thong an thlak tikah Jerusalem ah hremnak nganpi a rak um tikah atu ka chim hi lamkaltu ngan pali chung ta a si. Cu tikah lamkaltu hna kha cu bantuk tlaihnak khihnak le vuaknak hremnak a um tikah zumtu hna an ningṭi ṭha, an ralchia ṭhan. Mah tikah zeidah an tuah ṭhan ti ahcun an dihlak tein thla an cam ṭhan i an thlacamnak innpi kha a hnin i a voi hnihnak revival a um ṭhan. Ralṭha ngai in thawngṭha an chim ṭhan ti kan hmuh. Khakha zapi karlak ah a cangmi revival. Nain pakhat te sin zongah revival a cangmi um ve. Nan theih cio ko lai ka zumh ko. Lamkaltu Paul a si. Damascus khua a kal lio ah zumtu hna tlaih ding ah a lungthawh taktak in a von kal lio ah Jesuh he an i tong. Cunglei in a rak chawnh. Saul, Saul, zeicara na ka hrem a ti. Hodah na si Bawipa a ti. Na ka hrem lengmang mi Jesuh ka si a van ti. Cu bak cun Paul kha a mit a hmuh ti lo ni thum chung. Cun a hawile pawl nih inn ah an kalpi. Anania kha thlacam awkah Jesuh nih a fial. A va kal i Anania nih thla a van campiak tikah a mit kha nga phokphahen an ti rua Bible chungah khin a tla bantukin a tla i khua a hmuh ṭhan i rawl ei tipil in i cu ni sin thok in khuaruahhar bak Khrih ca a nun dih tiang rian a ṭuan ko. Cu lio ah Paul nun ah hin midang pi he umṭi lio caan ah revival a tlung ti kan hmuh lo, right? Sihmanhsehlaw ai fiangmi cu amah te nun ah revival a cang ko ti. Revival timi cu a thimi pa kha a nung ṭha phun a chim ahcun Paul nun kha a hlan ah a rak thi. Thlarau lei mithi a rak si. Pathian dawtnak thei lo, khamnak co lo ca thlarau le a thimi pa kha Bawipa nih a thlarau pek ca a nung ṭhan. Kha ve bantukin kan nih zong kan chunglei ah hika chungah hika chungah hin lawmnak thi ciami nan um khawh men, hnangamnak thi ciami nan um khawh men, vision a tlau, ruahchannak thimi zong nan um kho men, lungthawhnak Khrih cung i dawtnak a thimi zong nan um kho men. Cu vialte cu Bawipa nih tuzan ah nunter hram ko seh. Hallelujah! Cheukhat cu mihi zan thum chungah cheukhat cu an mithmai rak piang cuahmah ko. Lawmnak a rak nung ṭhanmi tampi um ko. Hallelujah! Khatati ka van khanter tuah lai. Atu i zan cawn ni thum zan ihsin tu zan caan tiangah ka nun Bawipa nin a rak ka thleng cang. Revival phun in ka nunnak ah lawmnak thar ka co ko, thazaang thar ka co ko timi vialte ko van thlir ta. Pazeizat nan um lai. Zoh hmanh u, tam ngai cu right aman Bawipa nih thluachuah pe chin seh. Kut thlir rih lomi zong tuzan ah na ca revival si lai. Hallelujah! Na pawng ṭhumi thluachuah van pek ta lai tuzan na ca revival si lai van ti ta. Tuzan na ca revival si lai. Damnak si lai. Hallelujah! Dam nan duh maw? Revival nan duh maw? Thiang Thlarau na nunnak ah a phuang ahcun a dam ko lai. Sile kan pe cuahmah lai. Ziah cuti si ahcun revival hi hmun kip ah um lo aw. Mi kim nun ah phuang lo aw timi khua ka ruater ngai. Nikum a dongh lei lawng ah khin ka pemh ve. Ka fa, mi kip cungah ka thlarau toih aw a ṭha lo a ka ti. Aho nun cungah dah revival a um tawn ti ahcun pali nga ka van chim lai. Pakhatnak, revival hi mi kip ca a si lo. A zumhmi taktak ca lawng a si. Pahnihnak, revival hi a hngakmi ca lawng ah a si. Revival um ding in revival ka van ti tikah Laimi nih chimmi revival ka ti lo maw? A lam le a au kong ka chim lo. nun thlennak revival ka chimmi si. Chunglei nun biatak te ai thlenmi revival lamkaltu Paul bantukin taksa minung in thlarau minung ai thlenmi taksa duhnak zulmi nun ihsin Khrih lam hruainak hnu thlarau hruainak hnu i zulmi nun ai thlenmi revival ka chimmi a si. Cucu a hngakmi le a ruahchanmi nun lawngah a cang. Mi kip nun ah si lo. A zummi hna caah a si. A hngakmi hna caah a si. Phundang ka chim si le a ruahchanmi hna caah a si ti khawh a si. Phundang ka chim si ahcun a cohlanmi hna caah a si. Hallelujah! Khana kan a fiang cu kan von chim si ahcun a duhmi hna ca lawng ah a si. A duh lomi cu a pe bak lo. A duhmi lawng Bawipa nih a pe. Na duh lo ahcun na nun chan chung an pe bak lai lo. Na duh ahcun na hmu bak ko lai. Khuaruahhar bak a si. Khuaruahhar bak a si. A cohlan i a duhmi hna cu a pek bak. Cun revival umtirnak biathli a panganak cu mi kip ca a pek lo. Aho ti ahcun Jesuh ca i pumpek aa tinhmi pawl ca a pek. Khrih ca i sacrifice tuah ai timmi minung pawl, Khrih ca nun a duh vemi hna ca bawmtu dingah thlarau a pek bak ve. Cutin siloin mah taksa duhnak men caah khan show off bantuk men caah Bawipa nih revival a umter lo. Khrih ca i pumpek a duhmi hna, Khrih ca nun a duhmi hna, cu bantuk nun caah revival a pek. Tu le meheh ṭhen bantuk in a si. Hihi khuaruahhar hi innpi chungah hin Thiang Thlarau a cawlcang zongah mi cheukhat cu zeihmanh an thinlung ah Thiang Thlarau nih a tawng lo. Cheukhat pawl mitthli he an lung kekkuai in Bawipa lei ah an rak i mer i lungthin a dam, chunglei zawnnak a dam, lenglei zong an dam lio ah mi cheukhat cu mah sining kel in a tlung ṭhanmi an um ko. Zeicah tiah cun na lungthin hoih in Bawipa nih rian a ṭuan. Cucaah nu le pa u le nau revival hi duh hna u sih. Hallelujah! Revival um ding i ruahchan hna u sih. Hallelujah! Revival hi ṭam hal hna u sih. Hallelujah! Khrih ca nung dingah pumpek dingah hin i tim hna u sih. Hallelujah! Na hal ahcun an pek lai. Na ngak ahcun an pek lai. Na ṭam hal ahcun an pek lai. A duhmi, a hngakmi, a ṭam halmi cu a pek bak ve. A duh ve lomi, a hngak ve lomi, a ṭam hal ve lomi cu a pe bak ve lo. Mah ruangah Khrihfabu tampi kan Laimi Khrihfabu zoh u. Zia revival um ti lo. An duh ve lo cu te. Duh ve lomi cu Pathian nih zeitin ah pek aw ṭha lai, right? Hal zong an hal fawn lo cu. A min in cu Pa Fa Thiang Thlarau cu an hei ti lengmang ko nain chunglei taktak in an ṭam hal lo. An ṭam hal lo. Tuzan i sin thok in ṭam hal hna u sih. Tuzan i sin thok in ṭam hal hna u sih. Khual ka tlawnnak tete ah hin cheukhat innchungkhar cu biakinn ah si lo anmah le chungkhar thlacamnak te ah revival a tlami cu ka hmu bal. A um, a um, a um. A nu le a pa nih thla a cam. A fapa chim ngai lo tukmi, a sual tukmi. A nu le pa thlacamnak ah revival tlung ciammam ai thleng bak ko. Chalo dah ka va hmuhmi si. An khua ka va phan i tati in khan a mak tuk. Aw, revival hi chungkhar thlacamnak zong ah hin a um khawh ko hi ta. Bawipa nih a pek ko hi ta timi. Cheukhat cu rian ṭuan lio bak ah khan Thiang Thlarau nih a cungah tlak hnawh i a mitthli tlai a sualnak ai phuang i supervisor pa a khuaruahhar. Zia na nu maw thi na pa maw thi thi a ti. Zu din lengmang mi pa sual tuk mi pa si ko. Tu chun in na lung hmaan maw na ri maw a von ti. A si lo. Tu zari ka ngaimi thawngṭha ka ruah ṭhan i atu hi zei ruangah ka thei lo ti a ṭap cang ko. Rianṭuannak cun mirang pan it's okay come on ti le a leng ah chuah ti ngol kho bak lo ding a ṭah ko rianṭuannak ah Thiang Thlarau nih rianṭuan lio ah a nunnak ah rian a ṭuan. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Zeikhum van si pek ah hi vialte umtirtu hi Thiang Thlarau ṭhawnnak si. Kan herh bak ko. Ṭam hal hna u sih, hal hna u sih, ruahchan hna u sih, duh hna u sih law cun hal hna u sih. A halmi cu pek nan si lai ti. Cucu Bawipa biakamnak a si. Ka van pe lai i Bible nan ken si ahcun Matthai a ngan pali. Ngaithiam Luka a ngan pali. Luka ngan pali relnak 27. Tuzan i a tlang ka tar bantuk in Damnak a umnak biathli tiah kan nunnak cio ah kan zawtnak vialte dam khawhnak ding caah revival biathli bantukin damnak biathli kan chim hmanh lai. Relnak 27 Luke thawngṭha ngan pali relnak 27 ah Luke thawngṭha ngan pali relnak 27 in rel hram ka thawk lai. Prophet Elisa chan ah Israel ram ah thingmui mi tampi an rak um ko sihmanhsehlaw Syria mi Naaman dah ti lo cu ahohmanh damtermi an um lo tiah a ti. Wait, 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 wait. Prophet Elisa chan ah a ti. Israel ram ah thingmui zawnnak a neimi an tampi nain ramdang mi pa Syria mi cuarpa tan lomi Pathian biak lomi siasal biakmi Naaman lawnglawng Pathian nih a damter ti. Tuchan hol cu zeihmanh ai sai lo right? Cuarpar tam lomi pa Gentile mi pa Pathian biak lomi pa pakhat te lawng kha Prophet Elisa chan ah a damter. Pathian a biami cuarpar a tanmi Israel pawl pakhat man an dam lo a ti. Cu damtertu cu Bawipa amah Pathian kha a si caah Jesuh nih a theih. Cu kong cu a chim cang. Sile von zoh mu. Zawnnak tampi an zaw cio ah hin a dammi an um dam lomi an um tinak a si. A zawmi vialte an dam hlei lo. Bawipa nih a duhmi cu a damter bak ko. Cu tampi lak i a dammi pakhat te hi nangmah sahram ve ko seh. A ngaihchiami tampi lakah ai lawmmi te Bawipa nih in sitir ve ko seh. A lungzormi tampi lakah hin a lunglawmmi si dingah Bawipa thluachuah in pe ko seh. Hallelujah! Thil rin nenmi pi tampi lakah hin thil vialte ṭhum dih i a luanmi si dingah Bawipa thluachuah in pe ko seh. A tak tein tuzan ah damnak biathli kan ruahṭi ṭhan hna lai. Zei ruangah dah ramdang mi pa Pathian a bia lomi thengmang amah rama pakhat lawng Bawipa nih damter hnga aw kan ruahṭi lai. Jesuh nih von chim i hi bia an theih tikah pumhnak inn chung i a ummi vialte cu an thin a hung dih i an tho i Jesuh cu khualeng ah an hnuh i lungpang cungin thlak awkah khua a ṭhunnak tlang a par ah khan an kalpi. Sihmanhsehlaw zapi lak khan a zuk i a lan a ti. A zaam ṭhan kan ti lai cu. Jesuh nih cu bia a von chimh tikah cun numei nu pakhat sin lawngah Elijah kha a thlah i Israel numei tampi um lakah Israel numei sinah thlah loin khan mangṭam tlung lio ah khan cun khuadang mi numei sin lawng ah khan Sidon ram i Zarephath khuami numei sin lawng ah khan Elijah kha a thlah a van ti. Cun thingmui zawnmi tampi lakah Syria mi Gentile mi pakhat lawng kha a damter e a van ti tikah cu bia an theih tikah Israel pawl khai Jesuh bia a ngaimi pumna inn chung i ummi pawl an thin a khenh tuk, an thin a hung tuk. Zeiralo te hma hma ngeihnak hma cung i fung tlak bantuk si. A fak khun ka ti lai cu. Jesuh bia kha cite bantuk in a al kan ti lai cu. Hma cungah hin cite van tlak ah hin zeitin a um kha lai holh in a tek ti maw si? Kei kha ka rak thei lo le 2019 tiang hi a cap tiang ka rak chim lengmang. Ka chim ah hin mi an theihthiam kho lo. Ka lu kai kheuh pa le zian thei lo nga aw tiah. A cap timi hi zei holh dah si hnga aw? Mizo holh ma si? Ha? Senthang holh eh? Lo bak si ko. Kan nu nih Senthang holh si. Falam holh te si lo te. Ka nu sa lo nu si lo maw Falam holh zong? A cap pah e ti bantuk um bak lo te. Ha? Zokhua peng e. A si zong si kho men. Kei hu mayau di mayau bak si le. Ko holi ai cho di non nok le caan caan ke mal ke man ngai fiang ve lo. Thithiam an za ka. Alright, a tek. Cite ma umnak zawn ah cite tlak ah a tek bak ko. Kha bantuk in Jesuh bia ka cite bantuk a al le Israel pawl i an hmazawn te ah a tlak. An celh lo tuk ruangah thah an tim Jesuh kha. Zei ruangah dah hi bia hi Israel pawl an thinlung a fahter timi cu a hnu deuh ah kan langhter te lai. Sile Naaman kong von kir ta usih. Ziah Naaman amah pakhat thengmang Pathian in a damter i Israel dang thingmui zawnnak ngeimi vialte an dam hnga lo aw timi kan ruah ṭi hna lai. Thingmui zawnnak timi hi fihnung taktakmi zawnnak ah ai tel i mi karlak ah chuah ngam lomi ningzah mi ningzah ngai dingmi zawtnak phun ah ai tel. Taksa a zaw, thinlung tiang a zaw chih. Zeicahtiah cun mi lakah ka chuah ahcun hi ka zawtnak pi nin tiah cucu an theih ruangah mithing hmui zawtnak an neimi pawl cu huikar an chuah ngam ti lo. An zawtnak ah zoh a chia tuk ruangah a si. Thingmui zawtnak ah phun hnih a um. A hringmi a su ne chauh, a hringmi le a carmi. A carmi hi cu fihnung um tuk lo. A hringmi hi cu fihnung um zual khunnak cu hnai a chuak. Taksa hi tisa in kangh i a rak puar bantukin hnai a chuak i a nam fawn. A raang fawn, taksa a ei, ruh tiangin a ei khawh. Cucaah cheukhat an ruh a rak bul cuah khi bul ka van ti lai maw, a rak tawi, an kut a rak tawi cuahmah cang. Khai zawtnak rungrul nih a ei caah khin ningzah taktakmi zawtnak, fihnung taktakmi, a haw chia tukmi zawtnak a si ruangah Israel phung nawlbia ah ai telmi cu thingmui zawtnak a neimi cu khualeng ah um seh timi Pathian nawlbia ah a um. Thingmui zawtnak a neimi khua chungah um ahcun lung in thilak in cheh khawhmi a si. Khakha nawlbia ai tel. Cucu Israel mi lakah tampi an zaw, cun atu Naaman zong a zaw. Naaman hi mi sawhsawh a si lo. Sile Naaman kong kan fiannak ding caah khin siangpahrang uk hnihnak a ngan panga Naaman kong kha von kir ta usih law biakam hlun lei ah hin siangpahrang uk hnihnak a ngan panga relnak pakhat in relnak 19 kar i a dihlak kan rel pi lai lo, ka duhnak zawn tete kha ka von rel lai i cun tuzan ah damnak umnak a biathli kha kan, kan, kan hrawmh hna lai mu. Siangpahrang uk hnihnak a ngan panga relnak pakhat in 19 kar salai. Relnak pakhat ka von rel hmasa ta lai Naaman kong kha. Oh, hmailei ah ti Bible nan rel tikah Biakam Hlun le Biakam Thar hi ai tlaimi si ti nan theih ciami si bantukin Biakam Thar i sorry, Biakam Hlun i a chimmi kong kha tawite tawite in Biakam Thar ah khin a ṭialmi a langhtermi tete a um lengmang lai. Khai Biakam Thar i tawite tawite a langhtermi kha na fian khawhnak ding ahcun Biakam Hlun a konglam vialte na fian hau hoi cu. Cucaah Abraham kong tawite a ṭialmi cang cang khan nih te ṭialmi kha na fian ding caah khan khi Abraham kong dihlak pi kha na rel ṭha han. Tu zong hi bantuk ṭhiamṭhiam in a si. Cu pahnih cu an i tlai peng caah hmailei ah Biakam Thar hi a tawi caah rel a fawi deuh i sihmanhsehlaw Biakam Thar na fiannak ding caah Biakam Hlun chung i ṭialmi zong kha na fian chih a hau, na rel chih hau ka van ti duhnak kha a si maw? An i tlaihnak kong sile ka van rel lai. Siangpahrang uk hnihnak a ngan panga relnak pakhat. Syria siangpahrang i a ralkapbu hotu Naaman cu Bawipa nih amah thawngin Syria cu teinak a pek caah a bawipa mithmuh ah mingan le hmaizah ngaingaimi a si i amah cu a ṭhawng i a ral a ṭha mi a si. Sihmanhsehlaw mithing a si a ti. Pangan a si. Tuchan holh ahcun Bochoh Hmuci General a si anih khi. Syria ralkap vialte hotu a si caah siangpahrang pa i bodyguard ti khawh a si i zum tuk bakmi a si i a ngan tuk, a ṭhawng tuk, million pakhat bak a si nain a vanchiatnak cu thinghmui zawnnak a nei ai. Cucaah a thinghmui zawnnak a nei ruangah a position zong nih hin siseh, a minthannak zong nih siseh, a ṭhawnnak zong nih a lawmter kho bal ti lai lo. A zawnnak nih hin a lungthin zong a zorter bak lai timi cu nan tlaih khawh ko lai ka zum ko. Minung hau cio po hi a zaw bal lomi kan um ve lo caah ti zawnnak ah phunphun um, taksa zawnnak um bantuk in chungkhar family problem ruangah a ngaihchiami zong nan um ṭheo ko lai. Chunglei zawtnak van ti ko usih. Zeikum siah chunglei zawnnak, lungthin zawnnak, aw taksa zawnnak, zawnnak kan nei cang hnu ah hin ti kan bank chung i dollar pawl zong nih an kan lawmhter kho ti lo. Salo maw? Zeizat na nei pek ah na bank chungah an lawmhter kho bal lai lo. Dawh tak tein na cawkmi na mawtaw zong nih hin an lawmhter kho hlei lo. Tleu takin na cawngmi na sofa ṭhutdan le na ihphah chahpi pawl zong nih hin na hna an ngamter kho ti lai lo. Zawnnak kan nei cang ahcun thingmui zawnnak bantuk in, fihnungmi zawnnak bantuk in kan dihlak in Pathian hmai ah cun kan lungput le kan nunning cang pawl hi fihnung a simi lawng te kan si. Kei zong kaa tel. Sihmanhsehlaw Pathian hmai ah mithing muipa bantuk in fihnung ummi lungput ngeimi lawng te kan si ko. Lenglei kan tuahsermi le kan chimmi pawl cu zo ai dawh ko lai nain kan chunglei taktak hi fihnung ko kan si cu. Zer kan ngei, mi hna chuak kan hmang, mah zawn lawng kan ruah, right? Kan ha a kau, lawm kan hngalh lo, biaknak i lenglei lawng kan tlaihchan, chunglei taktak cu tlaih kan tlaihchan duh lo, a phung bantuk men lawng kan um hna i Chungthu lengnal timi Laiholh hi mizia thiam timi Laiholh hi kanmah Laimi ca a dik lawlaw hi a si. Samaw salo? Pathian hmai ah kei zong ka si nang zong na si mithing mui pa bantukin fihnung kan si dih ko. Pathian nih hin an dawt tuk ko a hmaan nain na lungput hi cu Pathian nih duh bak lo. Zeicaah kan lungput hi a ṭha bak lo. Kan lungput a ṭha lo. Kanmah Laimi lawng si lo. Vawlei cung minung Mirang lungput zong Pathian nih duh lo, Minak lungput zong Pathian nih duh lo, Kawlpa lungput zong a duh lo, Laipa Lainu lungput zong a duh lo. Kannih Laimi le bang cu Kawlnak man kan zual deuh rua, right? A phunphun in kan ṭhen. Nainganyi kan ti che, lumyoyi kan ti che, peng le tlang kan ti che, a phunphun in an ti hna. A thli te kan chim hmanh lai maw? Pate zeirung ah CBC an na kal kan ti. Na peng tlang si ṭung lo ti. Peng le tlang zong in ka kal lo, Pathian zong in ka kal ka ti. Si cu, right? Zeihmanh ai sai lo Pathian biaknak ah. Zei bantuk lungput nan na kal zong ah ka zoh lo, Bawipa min hmai zong in ka ra hi ka hmun ah. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Pathian min hmu ah Thantlang um lo, Halkha um lo. Pathian min hmu ah Kawl um lo, Lai um lo. Pathian min hmu ah Mirang um lo, Minak um lo. Pathian min hmu ah cu kan dihlak in Pathian fale kan si dih. Hallelujah! Pathian nih na thleidan lomi kha kanmah nih thleidan duh hlah. Thleidan ding si lo. Pathian in thleidan lomi cu kanmah zong thleidan duh lo ding. Nain a poi dah cu thingmui zawnnak bantuk in kan lungthin khi a thurhnawm tuk. Bawipa nih thiannak in pek ko seh. Lenglei thurhnawmmi cu ti ṭawl ah hin thian a fawi. Chunglei lungthin thurhnawmmi hi cu ti in ṭawl a ngah lo. Tangka zong in ṭawl a ngah lo. Thiang Thlarau lawnglawng nih a kan ṭawlpiak khawh. Bawipa nih in ṭawlpiak hram ko seh. Hallelujah! Na pawng ṭhutmi thluachuah von pek ta. Na lungthin Bawipa nih in ṭawlpiak ko seh von ti ta. Na lungthin Bawipa nih in ṭawlpiak ko seh. Thingmui zawnnak hi mi hmaika ah langter ngam si lo, chuahpi ngam si lo, an i thuhpi, an i phenh. A ṭang vialte ah khin hma he hnai he fihnung ngai in a um lai cu Naaman mi nin a kan theih sual lai ti a phan tuknak ah ai thuhpi. Puan he ai phenh ko lai. Cucu minung kan lungput a si. Kan zia taktak, kan lungthian hlim lonak pawl he kan i thuhpi cu. Kan min hmai in cun a pan khawh cem in kan pan. Kan tuahsernak ah cun a ṭha khawh cem in ṭhat kan i zuam nain kan chung lei ah cun kan i thuhpimi kan zia taktak a ṭhat lo ning hi a sau na thuhpi kho fawn lo. A lang ṭhiamṭhiam si lo maw? Zeitluk nai titir zongah ani nikhat ah cun fihnung a ummi na lungput cu a lang ṭhan ṭhiamṭhiam ko. Cucaah nu le pa hna, na thuh na thuhpi deuhdeuh ah na re thei deuhdeuh lai. Na thuhpi deuhdeuh ahcun na zaw deuhdeuh lai. Kan chim duhmi cu thuhpinak nih damnak a chuah lo. Thuhpinak nih damnak a chuah lo. Na sining bak ka Bawipa hmai ah phuang lo chuahpi ko. Tuan an dam deuh le cu. Kan dam lo ah hin Naaman bantuk si lai. Zeitluk in dah a lungre thei ve lai ning mu. Ralbawi pakhat pi si fawn, minthang panganpi paṭhawngpi si fawn, a zaw fawn tikah ai nuam bak lai lo. A lungre thei bak ve ko lai. Cu tikah a salnu te nin a zoh i a zaangfah. Tangka nei lai ralbawi si caah a phunphun in cun a thlop ve ko lai ka zum ko nain dam kho ve hlei lo. Si ahcun ti kan ram ah hin prophet um ko a chim duhmi cu prophet sinah va kal seh law prophet nih cun Pathian biakmi si caah Bawipa nan damter lai ti duhnak si. Naaman dam a duh bak ve. Cucaah i nautat lo bak tein mah ram si lo zongah ai puai lo a kal bak ve ko. Dam duh caah hin damnak ding ahcun zei paoh te hi tuah ngam ding si ko cu, right? Thlarau lei damnak ding caah cun Pathian bia umnak poah fuh ngam ding a si. Hallelujah! Laimi hi cheu ka khuaruahhar bak a si. Khuaruahhar bak a si. Atu kan Indiana zong hin si ko cu. Kan nih Garden City kan um lio ah hin Pathian bia kan duh tuk nak hin kanmah bu a si lo zongah bu dang lawng si lo maw khua dang tiang kan kal. Kan chairman lum simi ka pu thu ko. Kan khua in Amarillo nazi pali ai hlat. Amarillo ah siapa pakhat Pathian mi mang phan lai ti kan theih. Kan khua kan ca kan co ve lo Kawlram rak tlung mi si ve tikah a visa le a schedule kha cang. Poi lo kan ti motor kan hlan. A duhmi vialte nih ven pathum in nazi pali ai thlennak Amarillo khua cun Pathian bia duh ah kan kal. Duh ahcun zeihmanh i thlauh khawh si ti lo. Kansas City ah a ra ṭhan tiah thawng kan theih. Kan ca ṭhan, kan co hoi lo. Poi lo kan ti ṭhan, kan kal ko lai kan ti. Garden City in Kansas City in nazi paruk ai hlat. Minung tam nawn te. Rian dih bakin kan choi i ning a zan si. Oh, sorry, zaten ni ah. Zaten ni chun tlak kan ngai zan ko dei zan ko dei zan kan ngai zarpi chun kan ngai zarpi zan pum dih tiangin pahra chiu hrawng si. Pumdi nu a rak vun ṭin tikah cun nazi paruk ai hlat tikah 11 12 pakhat pahnih pathum pali panga hrawng lawngah inn an phan. Cheukhat cu rian man it bak loin rian an lan beh ko cun khan i siang cu maw. Pathian bia duh cang ahcun mah bu si lo zongah mah khua si lo zongah zeihmanh hi dontir an kan dontir lem lo. Zei ruangah Pathian bia kan duh dam pei kan duh cu. Dam duh ahcun Bawipa he ton duh ahcun zeihmanh i dontir ding si lo kal bak ning si. Hallelujah! Na kal lo nak ruang cu na duh taktak lo ti nak si ko cu. Tuzan na ra le mi thluachuah na si. Na rat man Bawipa nin damter hram ko seh. A duhmi cu ti a hau ceu paoh kan duh taktak cang ahcun zei thil paoh te hi an kan kham ti lo. Ningzah zong kan theih lo kan duhmi kongah kan ral zong a ṭha, a zuam zong kan zuam. Laimi cu kan mak tuk, Lainu le bang nan mak lawlaw si. America na um lo zongah Kawlram i ummi Laitlang ummi vialte maya maka in phan ding in na zuam khawh. Na duh tuk nak ah maw? An tam ci sin thok in a fate sin thok in a nganpi tiang in zeihmanh ka thiam lo na ti nain Lai lei vialte thil na rak phanter khawh ko. Pakhat nu le bang cu a zual tu tikor a duh tuk nak ah khin Kawlram a va tlawng le a dang a phorh lo tikor a va phorh. Kanmah US cu si lo maw ramdang mi ka ti bia si. Immigration ah an check. Khi lawaka kan vanlawng an rak phormi vialte kan check piak lengmang ko cu maw van lut ah hin security kan check piak lengmang le sapherh ti bantuk ngacar ti bantuk pawl thlaici ti bantuk an kan hmuh piak an kan ting piak i an duh le dan zong an kan tat ton cu an duh bak lo kha bantuk luhpi kha le tikor le bang cu a zual cu maw muisiwa bantuk ah an ruah cang cu mirang pawl caah cun airport ah a zeitin sumaw a luat sual kan ti lai cu. Palik pawl nih an hmu piak lo sual. Cu bak cun airport in a von chuak i an rak donnak hmun kha a von phan pak ah hin ahohmanh in tipor tikor luhpi khawh lomi keimah lo ka luhpi khawh ti ai lawmh tuknak ah hallelujah voi thum ka au a ti. Ka au tak ko a ti. Cucu midang si lo pastor pa nupi si. Lainu pawl hi nan duh cangmi thil ah cun ningzah zong thei hlah. Nan ral zong a ṭha. Holh nan thiam lo zongah, Mirang ram zongah, maw hika ram zongah na duhnak ah cun ningzah na thei lo. Na kut na ke he na ṭhuat chuahmah ko rai. Na duhnak ah cun maya maka bak nai zuam. Na duh ti lo hnu ah cun ka thiam lo e nan ti. Kawl thawngṭha chim pawl kan sawm. Ra amak tuk Bawipa nih a hmang ti Lai nu cheukhat Lai Laimi cu ah Kawl holh kan thiam lo an ti. A ngai huam lo caah maw thawngṭha ngai kha duh lo caah a si. Kawl holh kan thiam lo an ti nain Kawl zalh lan cu zoh lengmang ve ko cu. Laimi Laimi. Na duh lo nak zawn ahcun a fawite zongah a har tuk in a chimh. Na duh cang ahcun a harpi zong na ca a fawi te ko. Ruah zong nih an kham kho lo, sano zong nih an kham kho lo, ram zeitluk aa hla zong an kham kho lo, tangka nei lo zong nih an kham kho lo. Na duhnak cu phan ding in, co ding in, hmu ding in nai zuam. Cu bantukin Pathian hi duh seh law zeitluk a ṭhat lai ning aw. Bawipa nih lungfimnak in pe ko seh. Von zo lo lai mi tangka kawl hi kan ṭhawng bak ko right? Amah le tawk te cu ṭha ve ko, a ṭha lo ka ti lo. Nain tangka kan duh tluk tein Jesuh hi duh hna seh law timi khua a ka ruahter. Tangka hmu ding in i zuam tluk tein Jesuh ton khawh ding i zuam hna seh law American ceuter dung miphun kan chuah te lai. Tak te si. Nu le pa hna nih hin si. Zeiruangah kan fale tampi hi an rawkral pa an tlau pa tiah cun kanmah nu le pa nih Pathian kan kawl lo cu. American kan phan tangka lawng kan kawl cu. A lamkip in kan kawl cio ko. Tangka hmuhnak ding caah cun double zong rianṭuan kan siang ko. Weekend rianṭuan zong kan siang ko. Ni sarih rianṭuan zong kan ngap ko tangka hmuhnak caah cun. Thabat kan thei lo, ningzah kan hngalh lo. I manh lo ti um lo, kan caan kan thazaang kan sian tuk tangka caah cun kan duh caah. Nain Bawipa caah cun crusade kan tuah lai tiah ah vei cu e khai e ti. Excuse kan tam tuk. Bawipa nih an dawt tuk rih mu. Na tu ning te an rulh rih lo hi na van ṭha. Salo maw? Na tu ning tein Bawipa nih an rulh rih lo mi hi. Na tuah ning na um tu ning tein in cham selaw kan dihlak te kan tlau dih ko lai hi. Atu zong tlau hram a thawk pah cang. Tangka nakin Jesuh duh deuh cang hna usih. Tangka nakin Bawipa kawl deuh cang hna usih. Hallelujah! A za tawk in tangka nan rak kawl cang. Ka van in chim ngammi cu hi ram ah nang le kei dirhmun hika tuzah a rami a tam u cu pahra pakua hi cu hoi bantuk million ah kan chuah liam lai lo. Zeitluk nai zuam len zongah sedawh na si lo. Million ah salai dingmi pawl cu ti an kum 30 lio hrawnghrang an i dang pah cang. Bawipa nih give a pek cu atu kan ni pawl cu nai zuam len zongah khin kha bantuk million na cu na chuak kho bal lai lo caah hin tangka hi duh tuk ti hlah. Thachiatnak ca ka chimmi si lo. Na dirhmun le kan dirhmun ah cun million ah kan chuak kho ti lo. Kan fale he i ruang in holh lei siseh, fimnak lei siseh kan tluk kho ti lai lo. Fimnak le holh lei le tangka lei ahcun anmah kan tluk kho lo, ruahchannak um ti lo America. Puhman te rian ṭuan lai, bill te na pek lai za ko cang lai. Nain ruahchannak um rihmi pakhat cu tangka le fimnak lei ah kan si khawh lo nain thlarau lei ah kan rum khawh rih ko. Hallelujah! Pathian bia in kan rum khawh rih. Dawtnak in kan rum khawh rih. Khrih nunzia in kan rum khawh rih. Hallelujah! Thlarau in kan khah khawh rih. Ruahchannak kan ngei. Cucaah tangka lei le vawlei lei i kawl len i duh len nak sa in Jesuh tu duh hna usih law thlarau lei ah kawl hna usih. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Hallelujah! Cucaah nu le pa, u le nau kan dihlak in chawva le thilri lei ah kan fale kan tluk kho ti lo. Nain thlarau lei ah cun an hmai ah zohchun awk tla nu le pa nan si kho rih ko. Pathian bia in a rummi nan si kho rih ko. Thlarau khami nu le pa nan si kho rih ko. Pathian tu duh deuh cang hna usih. Pathian duhnak ke kan kal hlan lai. Tangka na rak duh balmi lungthin kha von i switch law, von i mer law, Pathian duhnak leng hoi thlen ko usih. Tangka na rak kawl ning ca na pek ning te kha von i thleng law, Pathian tu kawl hna usih. Hallelujah! Tu hlan ah overtime tuannak ah nazi paria a hlei in ca na pek si le atu nu ah Pathian kawlnak ah Bible relnak ah thlacamnak ah nazi pariat a hlei in caan pek hna usih. Rianṭuannak hmanh ah ca na sian ahcun Bawipa ca sian chinchin ko. Nazi pali overtime na ṭuan ruang i na hlawm in na ni lawnnak in nazi pali Bawipa ca na pek ruang i na co lai dingmi thluachuah tam deuh. Khuaruahhar atu chan hmailei chan chan hnih ca sala. Duh hna usih. Duh hna usih. Pathian tam hal in Pathian min hmai duh kawl hna usih. Na duh taktak cang ahcun zeihmanh in an don kho lai lo. Ahohmanh in an kham kho lai lo. A ṭhawng tukmi Satan zong nih an thlauh kha an kham kho lai lo. Duhnak lungthin hi powerful to. Kan nu ka rak duh lio ah hi a mak to. Seattle, Washington in Garden City. Vawlei cung nungak len a hla cem keimah ka sa lai. Nazi 33 bak a rau ko. I din bak lo tein motor a mawngh ngammi keimah lawng a si. Ka motor chia te Toyota Camry 1996 a si. Lampi ah rawh lai zong a phan lo. Cuticun ka kal ko ral ṭha ngai in driver license ka hmuhnak thla hnih lawng si rih. Zeicah ka rak duh tuk ve cang tikah cun motor mawngh thiam le thiam lo zong ka buai ti lo. Zeitluk a hla zongah thabat zong thei ti lo. Ka va phan ve, ka va leng, zarhnih ka va tlawng, cun ka kir ṭhan. Kal le ka tha tho tuk nain kir le hi ka tha chia bak ko. Duhnak powerful tuk na. Naaman dam a duh tuk tikah a ngaingai ahcun Syria le Israel hi ral dakaw an si cu. Israel ram ah va kal ding hi an ka thah khawh timi a theih ko Naaman. A ṭih lo. Zeicah? Dam a duh. A duhnak nih a nunnak lam a hruai. A siangpahrang pa nih ca a ṭial piak, tuchan holh in cu visa a ṭial piak. A ca te cu ai ken i Israel ram ah va kal. Israel siangpahrang sinah a van relter. Israel siangpahrang pa nih a puan ai thleh. A ruahnak ah Naaman na damter lo ahcun na damter lo man ah ral kan doh lai timi i siknak lam a kawl tiah khan a ruah sual. Syria siangpahrang pa ṭialmi kha. Cu tikah Israel siangpahrang pa angki a thlekmi kha prophet Elisa nih a van theih tikah lungre duh hlah, Naaman kha ka sinah ra tir ko tiah bia a cah. Naaman le salle pawl cu prophet Elisa inn ah an kal i inn ka hram a van phan tikah zeidah tuah ti ka van rel piak hmanh lai maw? Relnak pakua ah cucaah Naaman cu a rang hna le a rangling hna hna he an ra i Elisa inn inn ka hram ahcun an va dir a ti. Khoika ah? Inn ka hram ah a ti. Relnak pahra cun Elisa nih cun a sinah lamkal pakhat a hei thlah i ti amah hmanh kal lo lamkal timi cu a salpa te a van thlah tinak si cu lamkal pakhat a hei thlah i va kal law Jordan tiva ah voi sarih in va kholh cun na tisa cu a dam lai i na thian lai tiah a ti. Bia a van chimh. Relnak 11 sihmanhsehlaw Naaman cu a thin a hung i a kal i a ti. A thin hung tuk a ti. Zei ruangah ti ka van chim te lai. Zohhmanh ti ka sin ah a hun chuak lai i pei a dir lai i a Pathian Bawipa hmin kha au lai i ka thingmui zawnnak zawhnak khan a kut a zau lai i thingmui hi ka damter lai tiah ka ruah ti. A ruahchan ning a si ti lo ai. Relnak 12 Damaska tiva le Abana le Pharpa cu Israel ram i tiva vialte nakin an ṭha deuh lo maw ti a thiang deuh a ti. A ngai cun Jordan tiva i a hnawm pah cu mu. Sihmanhsehlaw ti cu tiva hna chungah cun kaa kholh i ka thian kho lo maw tiah a ti. Cucaah aa mer i thinhun ngai in a kal a ti. So, thil umtu ning te cu hitin si. Naaman nih dam duh ruangah thi man ṭih ti lo in ti ko seh, ral tuknak ram, ral dohnak rampi i ralmi ram si zongah a va kal hnawh i sihmanhsehlaw anih ruahchannak ah cu ralbawi a si caah, khual lian ngan a si caah, bocho hmuci a si ruangah sunglawi tak tein welcome a ka tuah lai i a kan don lai i cun tuchan bantuk man ti pangpar hna vei he maw, cun a rak chuak lai i ka hma zawn ah chiti na thuh piak lai i kut a chuan lai i cun damnak ka pek rua lai tiah a ruah. Welcome zong tuah lo pinah amah prophet Elisa a chuak hmanh a chuak lo. Bia lawng kha cai, a salpa lawng kha a thlah tikah phundang chim ahcun zei na ka rel lo, upat na ka pe lo, nan Jordan tiva nakin kan ram i ummi tiva a phun thum kha a chim i khana pawl cu a thiang hlim deuh i a ṭha deuh i a cu ka ṭawl len zongah ka ka dam kho lo ruangah nan sinah ka rai, nan Jordan tiva cu zei ah nan rel, ka duh lo, ka kir ko lai tiah thinhunnak in kir ai tim. Nu le pa na ka zawn nan thei cia mi si ko lai. Prophet pa nih chimmi bia kha minung bia si lo, Pathian bia a si. Pathian nih a chimmi a si. Nain Naaman in a ruahnak ahcun hitin deuh in damnak ka hmuh lai tiah aa ruahchanmi a um cu. Na pawng ṭhumi te ka van ka ṭhang piak ta law, van ka chim piak ta law, na ruah ning in Pathian rian a ṭuan bal lo van ti ta. Na ruah ning lam lawng in Pathian rian a ṭuan bal lo si lo maw? Minung tampi hi tuzing ka aupi lengmang mi kha a si. Pungti nin kal kan i tim cu. hiti deuh seh, khati deuh seh tiah khan anmah ruah ning in thil a cang. I mean anmah ruah ning te caan hman khawh ahcun kan hlawh a tling tiah an ruah. An i tinh ning tein crusade kan tuah khawh ahcun atu ten kan tlamtling tiah an ruah. An duh ning tein pumh kan hman khawh si ahcun tuchun kan pummi cu kan hlawhtling tiah an ruah. Nu le pa hna, minung ruah ning Pathian rian a ṭuan bal lo. Na ruah lo ning zong in Pathian rian ṭuan khawh ko. A tuah kho tu, a tuah kho tu. Tuchan ah kan herh tuk bak mi ka van chim hmanh lai maw? Pumnak kan nei, service kan tuah, crusade kan tuah, thawngṭha kan chim, cawnpiaknak a um, nain a um lomi cu damnak le luatnak um ti lo. Cawnpiaknak le thazaang peknak lawng a um. Damnak luatnak a um ti lo. Preaching le teaching lawng um cang. Healing and deliverance kan herh cang hi. Luatnak kan herh, damnak kan herh. Hallelujah! CBC nih preaching le teaching lawng kan za ti lo. Cawnpiaknak tiah a za tong kan thei cio cang. Nain chunglei damnak kan herh cang hi. Ṭemṭawnnak chungin luatnak kan herh cang hi. Hallelujah! Damnak kan herh. Bawipa nih damnak kan pe ko seh. Theihnak lawng a za ti lo. Cawnpiaknak lawng a za ti lo. Deliverance luatnak kan herh cang. Healing timi damnak a herh. Lungzawmi vialte dam a hau cang. A ngaichiami vialte lawmh ṭhan a hau cang. Hallelujah! Damnak kan herh taktak cang. Na pawng ṭhumi ka lungtho ngai von chim ta. Damnak ka herh ve ko von ti ta. Damnak ka herh, luannak ka herh. Nan herh maw herh lo? Kan herh maw herh lo? Kan Khrihfabu nih dam herh ko timi a hna tlami kut thlet ta hna usih. Kan Khrihfabu nih, thank you, amen. Bawipa nih damnak kan pe ko seh. Preaching, teaching kan herh ko na a za lo. Healing kan herh ṭhiamṭhiam. Deliverance kan herh. Zei ruangah ti ahcun luannak um lo ahcun lawmhnak um kho lo. Damnak um lo ahcun lawmhnak um kho lo. Damnak le luannak lawnglawng nih hin lawmhnak a umter. Cu a dammi, a luanmi, damnak luannak tling um hnu lawnglawng ah khan kan nunnak cu Bawipa le kan kal khawh lai cu. A zawmi ning Khrih hnu an zulh kho lo. A ṭemṭawnmi minung nin sualnak saltangmi minung nih Jesuh hnu a zul kho lo. Bible chungah va zoh, Jesuh hnu a zulmi pawl a zawmi pawl an si lo. A dammi lawng nih an zulh. Jesuh hnu a zulmi pawl, lamkaltu pawl hi sualnak Satan ṭemṭawnnak tangmi an si lo. A luanmi an si. A luanmi lawnglawng nih Khrih hnu an zulh kho. A dammi lawnglawng nih Khrih hnu an zulh kho. Cucu kan herh bak. Kan miphun hawi vialte nih kan herh. Bawipa nih damnak kan pek hram ko seh. Bawipa nih luatnak in pek hram ko seh. Cu damnak umnak ding ca ko ka nau kan Pathian hi kanmah nakin a fim deuhmi a si. Ai chim awk ṭha, I mean ta awk hrimhrim si lo. Na damnak ding ca zeitin lam in ah ka thlop ah hi ka fanu hi a dam lai timi Bawipa a thei deuh. Zeitin ka tuar ah hi ka fanu te hi ka fapa te hi a luat lai timi kan Pathian in an hngalhpiak deuh. Cucaah hin nangmah duhning lam in Pathian rian ṭuan bal lo. Amah nih na ca i a herh deuhmi lam in an tuahpiakmi cu a si. Bawipa hi ramri serpiak duh lai ci. Zalon tein kan Pathian rian ṭuannak nawl pek hna u sih. Bawipa nangmah duhning bantuk ka nunnak ah siter ko tiah Bawipa nawl pek hna u sih law Bawipa nawl a pekmi cu Bawipa nih damnak a pek ve. Hallelujah! A tak tein Bawipa nih damnak kan pek lai. Naaman a ruahchan ning tein thil a cang lo caah pei a inn puan a thinhun kir ṭhan hmanh ai tim. Cu lio ah salpa nih ralring a pe. Wait a minute Bawipa, um rih, um rih, um rih. Dam ding ah na ra si lo maw? Hi nakin a harmi hmanh in fial sehlaw tuah nai tim ko lo mei maw a ti. Reminder a pek ṭhan. Atu cu a har ṭung lo. Jordan tiva hoi kal i voi sari te von ni, voi khat, voi hnih, voi thum, voi sari te von ni mi na dam si le a miak si lai cu, na dam lo si le a yin pe si lai cu. Bible ah ṭial lo ma kha pawl kha. Zeihmanh na sung hlei lo cu, zawcia na ra ko cu ti tinak kha a salpa te nih reminder a pek ṭhan. Cu tikah Naaman tik ti a lung a vun fim. Eh, si ko hi ta. Dam ding ah ka ra. A rak ka don le don lo kha biapi ṭung lo. Chiti ka thu le thu lo kha biapi ṭung lo. Ka hmazawn i kut chuan le chuan lo kha biapi ṭung lo. Ka dam kha biapi ko cu tiah khan a lung a fim ṭhan. Zeitin um si pek ah na dam dingmi kha a biapi. Hallelujah! Na pawng ṭhumi kha von chim ta. Na dam dingmi kha a biapi mi si von ti. Na dam dingmi kha a biapi, na luat dingmi kha a biapi. Si maw si lo? Zeitin lam in an damter zongah na dam dingmi kha a biapi. A cu pa thengmang kha pa thengmang kha si lo. A hallelujah le hallelujah lo biapi lo. Hlasak le sak lo biapi lo. Kut thli le thli lo biapi lo. Na dam dingmi kha a biapi. Na dam a si ahcun khuaruahhar Bawipa hnu ah Bawipa duhning te na kal hlan khawh te lai. Naaman voi hiti kan chim ta la voi sari nih damnak pek hlei lo maw? Jordan tiva zong nih damnak pek lo. Khakha formula in tuak khawh si lo. Jordan tiva nih damnak pek si ahcun Israel ram mithing mui vialte an dam dih ko lai cu. Jordan tiva an pan dih ko lai, voi sari va hnim dih cio ko lai cu. A voi sari ah damnak um lo, a Jordan tiva damnak um lo, damnak pektu cu Pathian lawnglawng si. Cucaah zungzal in i theih ko, Bawipa sin lawnglawng ah damnak a um. Hallelujah! Bawipa lawng te bochan ko. Bawipa nih damnak an pek khawh ko. Hiti kan chim lai maw? Zei ruangah dah Naaman kir ṭhan ai tim timi a lungthin pakhat te ka van langhter lai i a donghnak ka van kal cang lai. Naaman zei ruangah dah kir ṭhan ai tim timi cu ralbawipi ka si, milian ngan ka si, bawhchokci ka si, ziah hitin na kan dong lo timi khakha uahnak le phorhlawnnak a si. Amah le amah sang tuk ah ai ruah. A sang ve khe ko anmah chan ah hin. Cu ai uahnak le ai phorhlawnnak nih hin dam loin umter dengmang. A salpa nih ralring pek hlah seh law a kila le dam hlei ti le lo cu. Nain Naaman a lungthin a ṭhum. Ai uahnak kha a ṭhum. Bawipa bia ning tein i nautat lo tein tiva ah a va kal i voi sarih a va hnim tikah damnak a hmuh taktak. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Tuzan ah thil tampi na tuah a hau lo. Pakhat te lawng zaangfah nawl kan duh. Na lungthin Pathian hmai ah ṭhum cang. Nai uahnak lungthin ṭhum cang. Nai phorhlawtnak vialte ṭhum cang. Na lungthin dihlak Bawipa hmai na ṭhumh ahcun lungthin zohtu Pathian nih na zawtnak an damter ve lai. Naaman damtertu Pathian na Pathian si ve. Hallelujah! Dam khawh lonak a muru bik pakhat cu lungthin ṭhumh duh lo pawl hi an si. Mi ua pawl an dam kho lo. Mi phorhlawt pawl an dam kho lo. Vawlei cungah hin a hak vialte lak i a hak cemmi diamond nakin a hakmi cu minung lungthin hi a si. Cu kan lungthin kan ṭhumh a herh. Naaman a lungthin a ṭhumh i a van dam tikah ai lawmh lai ning khuaruahhar bak si mu. Ai nuam tuk nak ah Prophet Elisha sin a van kal i a van chim cu a chimmi bia thazang ka lak tuk pahnih te kan rel piak ta la relnak hlei nga khi tikah Naaman cu ti khi tikah Pathian mi sinah khan amah amah he a mi pawl vialte he khan an va kir i ti an van kir i a hmaika ah khan an van dir i cun aa thawh i ti zohhmanh Israel ram chung dah ti lo ahcun ti vawlei cung vialte ah hin Pathian um ti lo kha ka hngalh a ti. Cucaah na salpa sin hin hi laksawng cohlan tuah tiah a ti. Siasal a biatu pa, ramdang mi pa nih, cuarpa tel lomi pa nih Israel ram dah ti lo ahcun Pathian um lo a ti. A sullam cu amah damtertu Pathian kha Pathian taktak ah a cohlan cang. Hallelujah! A donghnak bik chim mi cu a laksawng kha Elisa nih cohlan duh lo. Oh, it's okay. Ka lak la lo. Va tlung ko van ti tikah cu ti sia cun a ti a nawl chammi cu hi thil pakhat te cu ka zaangfak law ka ngaithiam tuah tiah khan a chim. Cu a nawlmi cu hitin a si. Relnak leisari ah khi tikah Naaman in a si lo ahcun ti na sal hi vawlei la pahnih phor ka pe tuah tiah ka nawl. Chikat te. Oh, sko. Vawlei la kha por kan nawl ti zeitintiah hmailei ahcun Bawipa sin dah ti lo ahcun na sal nih hin zei Pathian sin hmanh ah khangthawinak siseh raithawinak siseh ka pek chan lai lo ti. Hallelujah! A sullam cu ani kha siasal biak rak si cu maw? A siasal a biaknak zong ka kaltak cang lai tinak si. Pathian dang hau ma ka bia ti lai lo, a ka damtertu Pathian lawnglawng kha ka biak cang lai ti. Zumlotu pa nih voikhat te a zawnnak damnak a von te tikah A nunnak dihlak bak a zawnnak damtertu Pathian biak ṭhan ai tim. Zeitluk in dah dawtnak hngalhtu minung a si. Sihmanhsehlaw pakhat te cu ka ngaithiam ko seh ti relnak 18 ah hi kong belte ah hin Bawipa nih na salpa cu ka ngaithiam ko seh. Ka Bawipa nih Rimmon inn chungah biak awkah a lu a luh tikah kei zong Rimmon inn chungah cun ka lu ka lu ka kun ve ding a si. Cu bantukin Rimmon inn chungah ka lu ka kun tikah hi kong ah hin Bawipa nih na salpa cu ka ngaithiam ko seh tiah a ti. Anih nih na thawh i daihnak in va kal ko tiah a ti. Anih timi cu Elisa nih chimmi a si. A nawlmi cu aho Pathian man ka biak ti le lo, ka Pathian ka siasal ka biaknak zong ka kaltak lai i keimah a ka damtertu Pathian lawnglawng kha a lungton ding lawngah kai zuam cang lai a ti. Nu le pa hna kan dihlak in siasal a neimi lawngte kan si. Pathian nakin na tlaihchanmi na lung chung i na tlaihchanmi na siasal a si. Pathian nakin tangka duhmi na si ahcun tangka in na siasal a si. Pathian nakin phone na tlaihchanmi na si ahcun na phone in na siasal si lai cu. Na siasal i ai dang cio ko. Nunnak nei lo popo hi siasal an si dih ko. Cucaah kan thinlung cungah Pathian nakin caan kan pe lengmangmi, Pathian nakin kan tlaihchan deuhmi, kan ruah deuhmi kha kan siasal a si. Cu kan siasal pawl cu kaltak a cu ve cang. Hallelujah. Voikhat te, voikhat te ṭhawnnak a tehmi Naaman nih cun a nunnak dihlak Bawipa lungton dingah ai tim cang. Zohhmanh Pathian dang ka biak ti le lo a ti. Atu kan nih cu ti Naaman nakin Pathian thluachuah a teh deuhmi kan si. Laitlang um lio sin Bawipa kong kan theih cang. Malaysia kan nak phan, US kan phan hnu zongah khamnak zungzal nunnak kan co. Pathian biathli kan pemh chinchin. Thlarau lei thluachuah kan co lo hmanh si loin taksa lei zongah rel cawk lo kan co hi. Tuzing zongah van chim American ram ṭha ram nuam pi ah a kan umtir hi. Inn ṭha, motor ṭha an cittir, nipuan dawdaw an hruktir, ei le din thaw thaw an eiter. Nu le pa vialte hna tuzing ngai lomi vialte ca ka van chim mi si. Lai lei na inn le atu na inn von tahchunh tuah. Lai lei na um lio i na hnipuan le atu na hnipuan pawl von tahchunh tuah. Lai lei na um lio i na ei le din le atu na ei le din pawl von ruah ṭhan hmanh. Zeitluk in mi thluachuah na si hi. Si lo maw? Khuaruah har bakin Bawipa nih thluachuah a kan pek. Fimnak ruangah kan phanmi si lo. Thiamnak ruangah kan phanmi si lo. A vel thawng lawnglawng kan phan. Taksa thluachuah zong a kan pek, thlarau thluachuah zong a kan pek. Hi tluk in a ṭhami kan Pathian lawmh kan i timh rih lomi hi cu dawtnak hngalh lo fa kan cang chinchin sual lai. Naaman cu cutin si lo. Voikhat te damnak a van co tikah a nunnak dihlak in Bawipa lungton ding i ai zuam tuknak ah hin ka tlun ṭhan hau ko zeikhum siah ka siangpahrang he ka siangpahrang rian ka ṭuan hau ko. Cu tikah ka siangpahrang pa he Rimun timi biakinn chung siasal hmai a lut tikah kei zong ka lu ka kun a hau ve. Siasal hmai ah a si. Hi kong pakhat belte ahcun Bawipa nih ka ngaithiam ko seh tiah ngaithiam a nawl. Kawlram lei thawngṭha chim pawl tampi nih an lakmi khamnak kan co hnu zongah siasal hmai kan kul zongah Bawipa nih an kan ngaithiam ko timi Bible cacang a si. A ngaingai ah a si lo. Siasal biak ṭha ai timmi si lo. Naaman nih siangpahrang lahkhah eimi a si tikah a siangpahrang pa kha patar te a si. Anih le pangan pasangpi a si. Annih chan lio ahcun an zumhmi hna pawl kha siangpahrang nih an liang hna tlaih in hngengchan buin a kalmi an si. Cu tikah siangpahrang pa he a siangpahrang he an rak biakṭi tawnmi siasal hmai ah khan a siangpahrang pa kha a liang a tlaih cu mu. Cu tikah von kal i a siangpahrang pa nih siasal hmai ah a von kun tikah Naaman nih a kun piak ve lo ahcun khai patar pa kha tlu ding a si. Cu tikah a siangpahrang pa si ve tikah upat a pek i a siangpahrang pa ca i a kun piakmi a si. Khi siasal hmai a kun piakmi si lo. A bawipa ca i kun piakmi a cu zong cu a lungthin a thiang lo. A thinlung chungah ka bawipa nih ka Pathian nih a ka damtertu Pathian ai lawmh sual la lo ti a phan tuk. A tuah hmanh a tuah rih lo. Cu hmanh cu a lung a thiang lo. Thinlung zotu kan Pathian in a thei tuk. Naaman, Siasal biak ṭhan duh ruangah na kunmi a si lo ee, kan theih ko, na lung a thiang ko. Na Bawipa ca in na kun piakmi si ti kan theih caah daihnak in kal ko tiah Bawipa nih chimmi cu a si. Cu tluk in Naaman in Bawipa lungton ai timmi cu a si. Hallelujah! Hitin si damnak biathli cu Naaman ka damter a si ahcun hi pa nih zeitin in dah a ka lawmhter te lai timi Bawipa nih a hmuh cia. Nain Israel pawl cu zeitluk in ka damter zongah pahnihnak pakhatnak Jordan tiva van him ti zongah an zum naisai hlei lai lo. Pathian Pathian kan ti ko nain Pathian nawn an ngai bal fawn ṭung lo cu anmah duhning paoh in an um. Cun pahnihnak Israel mi pawl cu an duhmi an co tikah lawm theih lomi miphun an si. Cucu Pathian nih an hngalh. Cucaah a pe duh lo. Zoh law thingmui pahra Luka chung zongah a um ko khah. Pahra lakah an pahra ning te a dam ti an theih tikah a dang pakua cu rak kir ti lo. Tlau lo diam ko. Cu lak i pakhat pa lawng kha cuman cu Gentile mi miphun dang mi a rak kir i Jesuh kehram ah a bok i Pathian cu a lop i aw thang pin Pathian a thangṭhat ti. Jesuh nih ziah an pahra ning te a thiang lo maw ti. Hi ramdang mi pa Gentile mi pakhat lawng ma rak kir ti. A dang pakua te rak kir i Bawipa lawm awk ṭha lo maw a ti. Khai lungput kha Pathian nih a duh lomi a si. Cucaah damnak biathli cu hiti hin si. Na dam hlan in na dam tikah zeitin in dah Bawipa ca Bawipa cu na lawmh lai timi na lungthin kha Pathian nih a zoh hmasa. Thla nan cam, Pathian sinah nan hal. Zei bantuk maw si pek ah na halmi hi a palh lo. Nain na thlacam Bawipa nih in leh seh law. Bawipa 1 million ka pek van te ko seh. Okay, Bawipa nih 1 million in pek tak seh law. Aho ca na hmang lai? Bawipa damnak ka herh. Bawipa zu duhnak chungin luatnak ka pek. Okay, Bawipa nih zu sal in an luatter. Na luat hnu ah teh zeitin dah na nunnak na Bawipa ca na pek ṭhan lai ma? Minung tampi cu damter awk nan ṭhat lonak a ruang cu dam le cangka in Pathian philh lai dingmi Pathian nih a hmuh cia. Kha bantuk thinlung damter awk ṭha lo. Cucaah nu le pa hna tuzan ah na dam hlan te ah dam na duh taktak ahcun na thlacam Bawipa nih rak ka leh seh ti na duh ahcun an leh hlan hrimhrim in Bawipa na ka damter ahcun nangmah ca sa ṭhan lai i ka nunnak dihlak cu nangmah lungton ding ca ka um ka nun ṭhan lai timi lungthin he Pathian mai na kun ahcun Bawipa nih an damter lai. Hallelujah! Naaman lungput bantuk in ngei hna usih. Jesuh nih a chim ṭhan. Ziah Israel pawl Pathian kan biak nan ti ṭung. Sihmanhsehlaw pakhat hmanh nan dam ṭung lo. Pathian a bia lomi ramdang mi lawng pe dam ko cu. Chim nung cu amah nih hin Pathian a zum taktak tinak si. Cucaah Israel pawl an pemh tuk Jesuh chim duhmi sullam an theih. Mah ca Jesuh cungah an thin a hung. Cun ti nannih pawl cu dawtnak hngalh lo pei nan si ko cu ti he ai khat ṭhiamṭhiam. Mah duhmi co le cangka in philh colh hmangmi Jesu kan daw lumio timi kawl holh in a si. Dawtnak hngalh lomi miphun pei nan si ko hi tiah sining bak von chim tikah hin an celh lo Israel pawl nih. Khuaisi nan zumhnak cu a si. Khuaisi Bawipa nan bochannak le Bawipa nan dawnnak cu a si ti. Tuchun ah kan rel piak ko kha Pathian in kei nih ka duhmi cu nan khanghthawinak si lo ti. Fek tein na kan dawtmi hi a si te. Cucaah nu le pa damnak umnak biathli cu ka dam tikah ka thlacam a ka leh ahcun Bawipa nangmah ca bak si lai. Bawipa hi ka damnak cu nangmah sunparnak ca a si lai. Bawipa hi ka luatnak cu nangmah sunparnak a si ṭhan lai. Nangmah lungtonnak ding ca bak ah ka nung ṭhan lai tiah Naaman bantukin lungput a neimi cu Bawipa nih an damter hrimhrim te lai. Hallelujah! Naaman man ke ramdang mi man pe voikhat te Pathian ṭhawnnak te i cu tlukin Bawipa lungton ai zuam si ahcun nang le kei voi tam tu a te cangmi nih cun hi nakin a let tampi Bawipa lungton i zuam cang hna usih. Bawipa lungton i zuam ve cang hna usih. Sila ka von dihdir cang lai tu zan ca nu le pa u le nau na nunnak Bawipa nih luatter an duh taktak ko. Na zawnnak vialte Bawipa nih an damter khoi damter an duh taktak. Na dam taktak i na luat taktak tikah Bawipa caah na nun ve lai maw? Bawipa lungton dingin na pum nai pe ve cang lai maw timi hi biatak tein atu isin na ruah cia dingmi a si. Ka dam ahcun ka zohchun te lai cu no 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 sala. Bawipa nih hi nu hi pa hi a hal ning tein ka pek lai i a ka philh ṭhan ding a si ahcun pek lo kha a ṭha deuh a ti. Nu le pa hna, Pathian nih an duhsak piak cemmi cu thluachuah na co ruangah Pathian philh ding an duh piak lo. Na dam ruang i Pathian na philh ding si ahcun zawt bu in Pathian theih a ṭha rih. Rum ruang i Pathian philh ding si ahcun sifak bu tein Pathian theih kha a ṭha deuh rih. Cucaah hin mi cheukhat cu zalon tein kan kal khawh lonak a ruang cu thluachuah kan co le cangka in amah kan philh lai timi Pathian a theih caah a si. Cutin nan theih cang si ahcun tuzan ihsin thawkin na thinlung i sersem cang. Na lungthin i thleng cang law Naaman bantukin Bawipa ka rum pek ah rum lo pek ah ka saduhthah a tlin pek ah tling lo pek ah ka dam pek ah dam lo pek ah nangmah zungzal in kan lawm lai timi lungthin he Bawipa le ka hlan cang na usih. Hallelujah! Kan tuahsermi vialte cungin Bawipa sunparnak lang ve ti kan nun ve cang lai. Cuti kan kal hlan ding a si ahcun khuaruahhar bak Bawipa nih nunnak lam an hruai chinchin te lai. Bawipa nih damnak in pe ko seh. Sile tuzan donghnak bik te challenge tuah in sawm kan van duhmi tuzan ah Bawipa ka zaw ko a hmaan. Ka taksa zong a zaw, silole ka lungthin zong a zaw. Chunglei zawtnak ka nei. Naaman bantuk in ka zawtnak kai thupinak a sau tuk cang. Bawipa dam ka duh tuk ve cang. Dam ka herh tuk cang. Bawipa na salpa Naaman cu na damter tikah Naaman nih a nunnak dihlak nangmah lungton dingin a pum ai pek bantuk a nunnak a pek bantuk i a ram a kal zongah siasal biaknak zumlotu ram a kir ṭhan zongah zumlotu karah nangmah cu an philh lo i nangmah lawng te nunnak dihlak in an biak bantukin kei zong damnak luannak na ka pek hnu ah thaizing tuzan ihsin thawk in thaizing ka chan chung vialte cu nangmah ca lawng te si ve cang lai. Nangmah duhning lawng tein a si ve cang lai. Bawipa, Naaman bantuk in ka damter, ka luatter ve ko. Nangmah caah nangmah duhning ka nun ve cang lai tiah aa timmi paohpaoh zaangfahnak tein hmailei ah rak chuak u law thlacam ṭinak pum amnak kan nei hna lai. Worship leader pawl hmai ah van kan kai piak u law hmunhma van kan lak piak ko u law cuticun pum ap thla kan cam lio ah annih nih worship hla an van kan suai van kan hruai te lai. Kum caan saupi timi hla kha nan von timh maw ka thei lo i.